Head sõbrad, soovin teile kõigile õnnistatud pühapäeva. Tuletagu see kukkelaulgi meile meelde, et elame aastaajas ja peaksime olema valvsad ja tähelepanelikud, mis meis endis ja meie ümber toimub. Tänane evangeelium räägib meile otsijatest, kreeklastest, kes tulevad pühade ajaks Jeruusalemma ja nime kohe Johannese evangeeliumi 12. peatüki 22. salmi alguses ka kuuleme, aga nende seas, kes olid pühadeks üles tulnud Jumalat kummardama, olid mõned kreeklased. Tegemist on Jumala kartlike mitte juhtidega, kes tundsid huvi ainu Jumala usu vastu. Võimalik, et nende hulgas oli ka neid, kes kas osaliselt või võimalikult suures ulatuses ka neid juudi usu kombeid täitsid. Nii et nad ei sattunud siia Jeruusalemma mitte juhuslikult. Siin oli nende jaoks, nagu me tänapäeval ütleme, mingi eriline vaimsus, mis neid siia tõmbas. Ja see vaimsus oli seotud selle usuga, mis ütles, et Jumal on ainult üks, et ei ole kümneid Jumalaid iga loodusjõu kohta, ise Jumal ja kõik nende imelikud või imelised müüdid, kuidas keegi arvab. Lühidalt Jumal on üks, teda ei ole võimalik kujutada, ei ole võimalik ka kirjeldada, aga kui ta ise räägib profetite kaudu, siis see annab meile pildi ka temast. Nüüd see väga kõrge vaimsus, aga reaalsus, millega kreeklased Jeruusalemmas võisid kohtuda, oli hoopis teissugune. Ja siin möödunud pühapäeval kuulsime ka sellest, kuidas Jeesus puhastas templi. Nähes seda, mis templi eesoovis toimus, kuivõrd seal oli kõik palved ja äri segamini läinud, siis ta ütles, ärge tehke minu isa koda kaubakojaks. See kiusatus on ikka jälle olnud ristirahva hulgas ja ka teistes religioonides, et äri ja usk lähevad segamini. Aga kreeklaste tähelepanu äratas Jeruusalemmas veel miski või õeti keegi. Üha valjemini räägiti siin Galileast pärit jutlustajast ja tervendajast Jeesusest. Mõned pidasid teda isegi messiaks. Ja nad otsustasid temaga kohtuda. Ja selleks, et tema kokku saada, siis nad pöördusid tema õpilase Filippuse poole ja sõnadega, me tahame Jeesus näha. Need on väga tugevad sõnad ka täna, mida me paljud küsime. Te räägite, aga me tahame Jeesus näha. Võimalik, et sellest kohtumisest siiski midagi välja ei tulnud, seda kohtumist ennast meile ei kirjeldata, aga antakse edasi Jeesuse sõnad, mis on, nagu me aru saame, mõeldud eelkõige õpilaste ringile, siseringile ja need kõlavad nii, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui nisu iva ei lange maasse ega sure, siis see jääb üksi. Aga kui see sureb, siis see kannab palju vilja. See on sõnum, mida meist keegi eriti meelsest ei kuulaks. Sest viljakas ja lahe elu kuluks ju kohe ära. Surm jäägu
surnutele. Surm röövib elurõõmu ja võtab naudingud ning on üleüldse vastuolus meie kõigi alalhoiu instinktiga. Jeesus aga ütleb veelgi teravamat pisut edasi, kes oma elu armastab, see kaotab selle. Ja kes oma elu vihkab selles maailmas, see hoiab selle igaviseks eluks. Siin on keegi, kes meie harjumuspärased veendumused kõrvale heidab ja väga konkreetselt viitab igavesele elule. Aga selline veendumus, selline usk saab kasvada üksnes elu mustal põllul. Seal, kus nisu iva sureb ja vilja kannab. Seal, kus ka Jeesus kolgatab üsna pea sureb ristil ja päeva pärast üles tõuseb, et vilja kanda. Jeesuse õpetuse juures tõepoolest vaimud eristuvad. Ühed võtavad ta vastu ja teised teevad kõik, et teda kõrvale heita ja tema tegevust lõpetada. Meile ei öelda, mida kreeklased tegid. Kuid me teame, et Jeesuse õpetus levis pärast tema surma ja ülestõusmist üle Kreeka, üle maailma. Ja on jõudnud meienegi. Ja nüüd on meiegi palve. Issand, aita meid mõista selle sõnumi elu muutvat väge. Issand, aita meid mõista, mis tähendab meie elus nisu iva suremine, et vilja kanda.